To the Torah Broadcasting System of Kol Show. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Amram Groys. Choose the topic of the shiur that you are about. You have chosen to record into Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב שבת ויגש תשפ"ג. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. שלום וברכה, א גוטן ערב שבת. מיר געפינען זיך דא אין בארא פארק, אין צאנז, אויפן וועג צו ארץ ישראל, ערב שבת ויגש. איינמאל אין אפאר יאר פאסירט אז די יארצייט פון רבי חזקאל באנעט נייטרא רב געפאלט שבת, און דאס איז די יאר אויכעט. ס'איז געווען יענע יאר אויכעט תשס"ו, ווען מ'האט אנגעהויבן צו, ווען כ'האב געעפנט די חבורה פון נאמען פונעם זיידן, אנגעהויבן צו טון די אלע זאכן, איז עס אויך געווען שבת, מ'האט עס געמאכט אין מירון, יזכר לטובה, דעמאלטס איז געווען משה בויאנא זכרונו לברכה פון די גבאים פון פון הרב מרדכי אליהו, וואס ער האט מיר צוגעהאלפן צו די גאנצע זאך, פון דעם איז שוין געווען נאך אפאר מאל אזעלכע זאכן, און יעצט איז עס אויכעט שבת, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל קענען אויפטון גרויסע זאכן, און כל זכות אבות יגן עלינו, נצח ישראל צרותינו גאלינו, בור גלות דלינו ועלינו, לנצח על ממלכת בית השם. קען אויפטון גרויסע זאכן בכלל ובפרט. מ'וועט אביסל רעדן פונעם זיידן אביסל, פאר מ'גייט ווייטער אין די ענינים פון די פרשה, מצוות המלך וואס מ'האט נישט געלערנט א גאנצע וואך. און אפאר קלייניגקייטן. אויף סוף שבת מען זאל נישט פארגעסן עפעס. זיידע רבי חזקאל באנעט איז דא די אלע זאכן וואס שטייט אין רביסי דיחזקאל, די אלע זאכן וואס מען ווייסט וואס ער האט זוכה געווען צו א מידה דנהורא, וואס די חזל זאגן אז אין מראין המידה דנהורא אלא לחד בדרא או לתרי בדרא, און דאס אויכעט נישט יעדער איינער זעט דאס, דער אר"י הקדוש האט עס געזען ביי די רמ"ק, נאך אזעלכע דא, כ'ווייס הרב קוק האט עס געזען ביי לשם, נאך אזעלכע יחידי סגולה, במקרה הזה פונעם זיידן האט עס יעדער איינער געזען אפילו די גוים, ווי ס'איז מעיד דארט דער לבושי מרדכי, וידוע לכל כי היה נראה המידה דנהורא בעת הלוויה עין בעין. און די זעלבע זאך שרייבט דער מאקעווער רב שידענו בבירור שהיה נראה המידה דנהורא על קברי זיהום. ער שרייבט אז מ'האט געזען ביי די לוויה, און מאקעווער רב שרייבט אז מ'האט געזען אויפן קבר אפאר טאג. און אין די ספר מבואר אז אפילו די גוים האבן עס געזען. און מיר האט אליין פארציילט דער נייטרא רב אין אמעריקע זכרונו לברכה אז ער האט נאך געקענט א זקן אין נייטרא וואס האט נאך געזען די עמידה דנהורא. אזוי ס'איז דברים ידועים. איז פארוואס האט ער טאקע זוכה געווען צו דעם האבן מיר נישט קיין אהנונג, איז ס'איז זיכער געווען א חד בדרא צו א תרי בדרא, בדורו איז געווען דער חתם סופר, אקעי ווען ער האט געלעבט ווען ער איז אוועק דעמאלטס האט שוין דער חתם סופר נישט געלעבט דעמאלטס איז געווען דער כתב סופר. אפשר יחסית צום חתם סופר איז ער געווען דער תרי בדרא, יחסית צום כתב סופר איז ער זיכער געווען דער חד בדרא, על כל פנים פון די אשכנזישע אידן זיכער. און ער איז געווען כידוע אזוי ווי דער חתם סופר דער לוחם מלחמת השם בחלות ותעצומות קעגן די רעפארמער, קעגן די מתחדשים, די אלע מאדערנע מענטשן וואס האבן געוואלט משנה זיין פון דרכי אבותינו ורבותינו, ס'האט זיך אנגעהויבן מנהגים און ס'האט זיך געענדיגט מיט הלכות מיט די עיקרי תורה ממש. און זיי האבן עס גלייך געזען חכם עדיף מנביא און זיי האבן זיך געשלאגן אויף יעדע אפילו ערקתא דמסאנא האבן זיי זיך געשלאגן במסירות נפש ממש. ווער האט זיך געשלאגן מ'זאל נישט רעדן דויטש, שלא שינו את לשונם, און ער האט דאך געוואוסט אז ס'מיינט נישט די דויטש, מ'וויל אנקומען צו די תורה אליין. כל זמן א מענטש איז נישט משנה, איז מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אבער כל המשנה, ידו על התחתונה, ס'הייבט זיך אן מיט מנהגים, טאקע זאכן וואס איז נישט געפערליך, אבער די זאך איז, די מטרה איז זיך קענען אפגעוואוינען פון די הרגל, מען קען זיך אפגעוואוינען פון די הרגל אשר קרך, היינט איז עס טאקע בדרך דברי רשות, אבער שפעטער ווערט עס צו די עיקרי תורה, וואס האט זיך אויסגעוויזן במציאות ביי די לאגער, איז שוין געווען רוב פון די 6 מיליאן אידן איז שוין געווען פריי, שמאלנים, רעפארמער, אפיקורסים ממש. און דאס האבן די הייליגע חתם סופר און רבי חזקל פאנעט געזען, און זיי האבן זיך געשלאגן א ערקתא דמסאנא אויף יעדע קלייניגקייט, ווייל זיי האבן געוואוסט וואס עס שטייט אונטער דעם. פארוואס האט דער זיידע זוכה געווען צו די עמודא דנהורא? און דער רבותא דיחזקאל שרייבט דארט א סברה. רב שיע זאגט אז ס'קוקט אים נישט אויס אז ס'איז וועגן דעם, אבער אזוי שטייט דארט. אז ער האט זיך מבזה געווען מיט די ענין פון די קבר. וואס האט ער זיך מבזה געווען? ער האט געזאגט אז איך ווייס, ער האט דאך געהאט צוטון מיט די ראשי הקהילה, איך ווייס נאך 120 וועם מ'וועט מאכן רב, איינער וואס רעדט דויטש. דאס איז ביי אים געווען פונקט גענוג א עבירה וואס האט זיך געשלאגן במסירות נפש עד הסוף ווער ס'רעדט דויטש. און שפעטער נאך 120 וועט מען אים לייגן לעבן מיר, איך וויל נישט זאגט ער אז דער פושע ישראל זאל ליגן לעבן מיר, איז ד' אמות ארום מיר זאל מען קיינעם נישט לייגן, אבער דאך איז דאך לעולם יהא אדם, ס'איז דאך געווען די ערשטע מענטשליכקייט ביי די אונגערישע אידן, איז איך וויל נישט זאגט ער מפסיד זיין פאר די קהילה, זאל מען מיר לייגן ביי די נפלים, און דארט וועט קיינער נישט וועלן ליגן. אבער למעשה מפני כבודו פארשטייט זיך האט מען אים נישט געלייגט ביי די נפלים, מען האט געמאכט א נארמאלע קבר, און מען האט פארשטייט מען האט געמאכט א גדר מען זאל טאקע קיינמאל נישט קענען לייגן ד' אמות ארום אים, און ס'איז גלייך בולט ווען מען קומט אין נייטרא, די לשון המצבה שטייט והיה כי יאמרו אליכם בניכם מה זאת, וואס איז אינמיטן א קבר מיט א גדר ד' אמות קיינעם קען מען נישט באגראבן, ואמרת זאת קבר איש אלוקים ר' חזקל פאנעט. ממילא שרייבט ער, וויבאלד ער האט זיך מבזה געווען דווקא מיט די ענין פון די קבר, האט ער זוכה געווען דווקא אחרי פטירתו צו מאכן דעם קידוש השם, אז אלע האבן טאקע געזען אז ער איז דער גרויסער מענטש עמוד האמת, שר התורה וירא של אלקים קדוש, וכבוד גדול עשו לו במותו. דער זיידע, ס'איז כמעט גארנישט געבליבן פון אים. ביי אונז אין די משפחה איז עס געווען אין די בלוט, מיין טאטע האט גערעדט כסדר פון אים. מיין טאטע וואס איז געווען אזוי דבוק בדרכי אבותינו ורבותינו, האט ער געזען צו דרוקן די ספרים, כגון ליקוטי מהרש"ג פון רבי שמואל גראס, און זכרון אהרן וואס טאקע די יארצייט די חודש י"ח טבת, טאקע די גרויסע יארצייט אויך פון דעם גרויסער לוחם מלחמת השם די בני יששכר, און די יארצייט פון די מורי ורבי דער זשמיגראדער רבי זכרונו לברכה, אריה שאג, און טאקע די יארצייט פון דעם זכרון אהרן רבי אהרן כהן. האט מיין טאטע געדרוקט די ליקוטי מהרש"ג מיט דעם זכרון אהרן, און אויך טאקע די רבותא דיחזקאל וואס איז נישט געווען בנמצא, מיין טאטע איז געגאנגען זוכן ביי הרב דושינסקי, ביי רבי יודעלע נאך צדיקים, בקיצור בסופו של דבר איז דער בוניהאדער רב איז אויף געווען א גאנצע ליל שישי און האט עס געטראפן. דער גרויסער ספר וואס האט שוין די ווארעמע הסכמות פון דערהיים, ס'איז כמעט גארנישט געבליבן פון אים, ממש איינציגע חידושי תורות און אביסל מעשיות וואס איז געדרוקט אין רבותא דיחזקאל. וואס איז די סיבה וואס ער האט נישט געדרוקט זיינע ספרים? ווייל ער איז געווען א גרויסער אמת'ער מענטש, און ער ברענגט ער דארט ווייל ער האט נישט געלערנט קיין נאר ספרי ראשונים, ממילא ברוב ענוותנותו האט ער געהאלטן אז מ'וועט נישט לערנען זיינע ספרים אויך נישט. דערמאנט זיך א ווערטל. מען זאגט אויפן שר התורה דער ראש בית דין ר' משה שטערנבוך אז ער איז געווען ביים הייליגן קלויזנבורגער רב זכרונו לברכה, נעמען א הסכמה אויף די מועדים וזמנים וואס איז א מורא'דיגע פאפולארישע ספר, און האב געזען אין די הקדמה ווי ער שרייבט אז אין דרכי לעיין באחרונים, האט דער קלויזנבורגער רב געזאגט גם אני אין דרכי לעיין באחרונים, כאילו, און האט נישט געגעבן קיין הסכמה. אבער על כל פנים, דער זיידע רבי חזקאל באנעט האט טאקע נישט געקוקט אין די אחרונים נאר אין די ראשונים, חוץ פון מהרש"א און פני יהושע וואס ער האט געלערנט ביי די חזרה סוף זמן. מהרש"א האט ער געהאלטן אז ס'איז ממש אזוי ווי ראשונים. מילא מילא האט ער געהאלטן אז נישט קוקן זיינע ספרים אויך נישט. עפעס אביסל האט ער געדרוקט, האט שפעטער פארברענט, ממש עפעס א אינטערעסאנטע זאך. ער איז געווען עצלן ללכת און ס'איז גארנישט געבליבן. זיין שיטת הלימוד איז געווען ווי ס'ווייזט זיך אויס נישט נישט ווי די וועג פון חתם סופר, וואס דער חתם סופר איז געווען בסוד דורש דרש משה, און מיט דעם האט ער געהאלטן די אידישקייט אין אונגארן. זיין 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 שיטה איז כנראה מער געווען ווי די היינטיגע ליטווישע דרך הלימוד, אז ס'איז נישט קיין פשעטלעך, ס'איז מער געזאגט אויפן פלאץ, ס'נעמט זיך פון בריסק, פון רבי חיים וואלאזשינער, פון די פריערדיגע, אבער בעיקר צו פארשטיין וואס שטייט אויפן פלאץ. דער אמת איז, ביי די גרויסע אונגערישע רבנים ווי דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר וכדומה, איז די אלע זאכן פון רבי חיים בריסקער וכדומה, דאס האט נישט געהייסן קיין חידושים בכלל, עס האט געהייסן פשוט פשט. אבער למעשה ווי רבי חיים וואלאזשינער זאגט ביי די ליטווישע ביי זיי הייסט עס חידושים. טאקע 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 אז מען פארשטייט די פשוטע פשט הייסט א חידוש. דער אמת איז ביי די אונגערישע מצד אחד איז די פשעטלעך געווען אביסל מוגזם אביסל, אבער מצד שני דאס איז נאר געווען ביי די סוגיא, בדרך כלל האט מען געלערנט האט מען געלערנט מיט א מורא'דיגע שכל הישר, און ס'איז נישט געווען קיין קשיות ס'איז נישט געווען קיין תירוץ, מען האט געלערנט גלייך און ס'איז אלעס געווען בסדר. מה שאין כן ביי די ליטווישע האט מען טאקע וויבאלד מען האט געוואלט מרחיק זיין פון די פלפולים, און מען האט מער געוואלט זאגן אמת'ע חידושים, האט מען געמאכט א עסק פון א קשיא וואס איז נישט קיין קשיא, ס'איז א קשיא מיט א תירוץ, און דאס איז געווארן חידושים. עד היום כאפן זיי מורא'דיגע התפעלות פון ר' אשר אריאלי וואס ער לערנט טאקע גמרא מיטן שכל הישר און ס'איז מורא'דיג גוט. אויף דעם קען איך אסאך פארציילן, איך וועל נישט אריינגיין אין דעם ענין, אבער על כל פנים, איך פארצייל אלעמאל פון ר' שמואל טויסיג וואס האט געלערנט אין מיר, ער איז געווען א תלמיד פון אלטן רב דושינסקי, און דעמאלטס איז געווען עפעס א עפעס א קשיא וואס האט זיך איבערגעקערט די גאנצע ישיבה, און פונקט איז ער געגאנגען הערן א שיעור פון אלטן רעבן, און דער אלטער רבי האט עס געלערנט אזוי פשוט בשכל הישר, ס'איז נישט געווען קיין קשיא נישט קיין תירוץ, זייער אסאך קשיות איז פשוט וועגן דעם ווייל מ'לערנט נישט אפ ריכטיג, ווי זאגט ר' יענקל מילער, א קשיא, מילא והיה כי תבוא אין באוהלה של שמחה מילא אז מ'קומט אין ארץ ישראל, אבער והיה כי תצא למלחמה וואס א שמחה איז דאס? איז איז זאגט אים איינער ר' יענקל, ס'שטייט נישט והיה. זאגט ער דאס איז איינע פון די איינע פון די תירוצים וואס כ'האב געזען שטיין. זייער אסאך מאל איז מיר אויסגעקומען צו זען אין ליטווישע פלעצער קשיות מיט תירוצים, ס'איז א קשיא פשוט ווייל מען לערנט נישט ריכטיג, ס'איז נישט קיין קשיא ס'איז נישט קיין תירוץ. כ'רעד נישט חס ושלום אויף די גדולי ישראל, אבער ס'דא זייער אסאך אין די ישיבות נארישקייטן אזעלכע. על כל פנים, אבער דער זיידע מער געגאנגען מיט דעם ענין פון לערנען פשוט גלייך פשט, און ווי מ'זאגט ס'האט אים ס'האט אים נישט אויסגעקוקט קיין חידושים, האט ער עס אפילו נישט געדרוקט, אבער זיין לערנען געבט א מורא'דיגע קלארקייט, ווי ס'קוקט אויס ווי היינט אין די ישיבישע וועלט, א מורא'דיגע קלארקייט. מען פארציילט פון רבי חיים שמואלעוויץ, טאקע דער רבי סאטמאר רב האט געזען דער רבי חיים האט ער האט ער געזאגט איך ווייס נישט איך ווייס דאס איז דאך פשוט פשט. רבי חיים שמואלעוויץ פארציילט מען, דער אלטער רב דושינסקי האט געזאגט א חידוש, דאס איז נישט די שיטה פון אבני נזר, זאגט א חידוש אז מען האט הנאה פון דעם איז דאס גארניקס ווערט. היינט איז די שיטה פארקערט אבער נישט משנה. רבי חיים שמואלעוויץ האט דאך געהאט א מורא'דיגע קלארקייט אין אגדה זיינע שיחות זעהט מען מורא'דיגע זאכן, און און בעצם אין לערנען איז אויך געווען, אבער זאגט מען אז אמאל כ'ווייס ס'איז געווען ער האט זיך אנגעגרייט מיט איינעם דעם שיעור און ער האט געזאגט מורא'דיגע זאכן, און שפעטער אין ישיבה האט ער עס נישט געזאגט, אין ישיבה האט ער געזאגט זאכן וואס איז נישט אזוי שטארק געגאנגען, האט אים יענער געפרעגט פארוואס, זאגט ער ווייל דאס איז דאך פשוט פשט, ער מיט זיין קלארקייט האט ער פארשטאנען אז די זאכן, די זאכן וואס מען זאגט אין די אין די ליטווישע וועלט, אין די ישיבישע וועלט, דאס איז פשוט פשט, און טאקע די זאכן וואס ער האט געזאגט, אקעי. אויף דעם ענין איז געווען דער זיידע רבי חזקל באנעט, אלץ איז געווען מיטן שכל הישר, ברוח הקודש בסייעתא דשמיא, זיינע אלע ענינים. ווען ער געווארן דער רב דאכט זיך אין סטשין, האט מען זיך אויסגענומען מיט אים ער זאל זאגן יעדע צווייטע וואך א סוגיא, זאגט ער ניין, זאגט ער וואס איז א סוגיא? אז מען פרעגט א קשיא אויפן תוספות אויפן רמב ם און מען ענטפערט א תירוץ, וואס זיך טון א וואך אז איך זאל יא פארשטיין תוספות מיטן רמב ם? אזוי איז געווען זיין גאנצע זאך נאר צו זען דעם אמת, ער האט נישט געזוכט צו פשעטלען, ער האט נאר געזוכט צו פארשטיין וואס עס שטייט אין גמרא. מען פארציילט פון חתם סופר אז ער האט געזאגט. פאר איינער וואס האט אים געזאגט עפעס א פשעטל, זאגט ער ביסט ממש אזוי ווי מיר. איך בין דאך א רב איך מוז זאגן א פשעטל, אפילו אפילו ס'שטימט ס'שטימט נישט, אוי האט ער געזאגט והאיש משה עניו מאוד, איך מוז אבער זאגן תורה. אבער וואס דארפסטו מאכן, דו ביסט א רב, וואס דארפסטו מיט כח מאכן א פשעטל? דאס קען זיין וואס מ'זאגט פון רבי'ן פון לובלין פון רבי מאיר פרעמישלאנער, ודרשת היטב והנה אמת, די דרשה איז אמת, אבער נכון הדבר ס'איז צוגעגרייט די זאך נאסרה התיבה הזאת בישראל. אמנם בפשטות האט מען געזאגט אויף די גרויסע מענטשן ידוע די אלע זאכן, היינט טאקע די יארצייט פון שינאווער רב, וואס האט אויך געהייסן רבי חזקל, און איז אויך געווען מפורסם מיט די ענין פון אמת. און האט טאקע אויך כמעט נישט געזאגט קיין תורה, כמעט נישט. איז דער שינאווער רב איז האט אויך אמאל געזאגט, איז דער ערוגת הבושם איז אריין צו אים ער הערט אויף צו זאגן תורה, זאגט ער איך מיין אזוי ווי תלמידי בעל שם טוב וואס רעדן קבלה מיט זאכן וואס דארף מען טאקע מקבל זיין, אבער איך מיין נישט די אונגערישע רבנים וואס זאגן בדרך מוסר. אוודאי מען רעדט פון, אבער ס'קען אויך האבן א פשט אין אונזער ענין, א פשעטל וואס איז געמאכט נישט ווייל מען האט זיך צוגעגרייט, נישט ווייל מען האט זיך געזוכט צו מאכן דעם פשעטל, מען האט געוואלט פשוט פארשטיין, און מען האט געוויינט והאר עינינו בתורתך, ביז דער אייבערשטער העלפט אז ס'ווערט א תירוץ, ווי רבי חיים וואלאזשינער זאגט, דאס דאס איז גוט, אבער א פשעטל וואס מען זוכט צו דאס מאכן, איז דאס שוין נישט אזוי באטאמט. זכותו יגן עלינו זאל אויך זוכה זיין צו גיין מיט אמת, און מען זאל זוכה זיין צו די קדושה וטהרה וואס ער האט געהאט, צו הרבצת תורה וואס ער האט געהאט, צו מקרב זיין אידן. פאר מען גייט אריין אין פרשת ויגש אביסל. זאגן מצוות המלך אביסל. אין די לעצטע פון יענע וואך, מצוה תקכ"א, שלא לחוס על הרוצח. מ'טאר נישט רחמנות האבן אויפן רוצח. דער אייבערשטער האט געזאגט אז מ'טאר נישט רחמנות האבן אויף איינער וואס איז א רוצח, לא תחוס עינך עליו. זאגט ער משרשי המצוה שלא תאמר אז דער איז שוין סייווי געהארגעט געווארן, וואס וועל איך האבן פון דעם אז כ'וועל הרג'נען נאך איינעם, און ס'קוקט דאך אויס אז ער טוט תשובה ער האט באמת חרטה. ניין, ווייל עס איז השם ישמרינו, מען דארף די רוצחים דארף מען הרג'נען. און וויבאלד די תורה זאגט פארדעם אז איינער וואס נאר הורג נפש בשגגה, דארף מען זיך משתדל זיין בהצלתו מיד גואל הדם, אבער אויף דעם, און כאטשיג ס'שטייט אין תורה והצילו העדה, מען דארף יא, די בית דין דארף זוכן פון אונטער די ערד עפעס א זכות צו מונע זיין שפיכת דמים, זאל נישט דארפן הרג'נען, אבער הזהירה תורה שאם נתחייב בדין, טאמער ס'קוקט אויס אז ער איז יא חייב, און מ'קען נישט גיין מיט שקר, טאר מען נישט רחמנות האבן אויף אים, און מצוה להורגו לעונשו כי רחמי רשעים אכזרי. דאס הייסט ובערת הרע מקרבך. איז דא אונטן א גאנצע אריכות אינטערעסאנט. א בית דין טאר נישט רחמנות האבן אויף א הורג נפש במזיד. יעצט זאגט ער א שאלה, ס'קען זיין אז דער גאנצער לא תחוס עינך עליו איז נאר לאחר שכבר יצא חייב מבית דין, אבל קודם שנגמר דינו לחיוב איז אדרבה זאגט ער מצוה לרחם עליו ולהפך בזכותו, ולזה אמרו בגמרא אז מ'שטעלט נישט אין סנהדרין א זקן וואס האט נישט קיין רחמים, אדער איינער וואס האט נישט קיין קינדער וואס האט נישט קיין רחמים. אדער זאגט מען ניין, אז ס'איז דא דער לאו פון לא תחוס אפילו פאר די גמר דין. און מיט דעם זאגט ער קען מען פארשטיין, איך האב עס אויך געטראכט, וואס ס'שטייט אין גמרא אין מלקות, רב טרפון רבי עקיבא זאגן, ווען אונז וואלטן געווען אין די סנהדרין וואלט מען קיינמאל נישט געהארגעט, ווייל אוודאי ווען בית דין ווילן קענען זיי טרעפן פון אונטער די ערד א וועג וויאזוי צו ראטעווען די מענטש. אזוי זאגט ער אז דער רבי סאטמאר רב האט געפרעגט פון עפעס איינער פעלדמאן, איז געווען א חסיד פון רבי חיים מאיר, וואס וועט דיין רבי זאגן אויפן ויואל משה? זאגט ער, מיין רבי ווייס איך נישט וואס ער קען זאגן, אבער דער רבי ווען ער וויל קען ער שרייבן א ספר פונקט פארקערט, ווען בית דין האט געוואלט האבן זיי געקענט זוכן פון אונטער די ערד בזכותא דארץ ישראל צו דן זיין דיני נפשות איז דאך נאר אין ארץ ישראל, בזכותא דארץ ישראל צו דן זיין לכף זכות, ווי זאגט ער דער בית ישראל, פארוואס האט מען באשאפן א קרומע קאפ? וועגן וועגן צו קענען דן זיין לכף זכות. העיקר צו מונע זיין שפיכות דמים. און זאגט ער אפילו די וואס קריגן זיך און זיי זאגן אף אתם הייתם מרבים שופכי דמים בישראל, זענען זיי אבער מודה אז א סנהדרין וואס האט געהארגעט איין מאל אין זיבעציק יאר הייסט א סנהדרין קטלנית. פשט זיי האלטן אויכעט אז איינמאל אין 70 יאר דארף מען הרג'נען מען זאל נישט וויסן למען ישמעו ויראו. מילא טענה'ט ער אז ס'קען זיין אז דער גאנצער לא תחוס עינך עליו טענה'ט ער א טענה איז נאר לאחר שנתחייב בדין, אבער לפני שנתחייב בדין איז יא דא א ענין אז בית דין זאל גיין פון אונטער די ערד זוכן זוכן תירוצים א עיקר מ'זאל אים נישט דארפן הרג'נען. און לכאורה איז דאס א ראיה מפורשת אין די גמרא. וואס איך האב געטראכט אין די זעלבע גמרא א אינטערעסאנטע זאך. אז מ'זעהט אף אתם הייתם מרבים שופכי דם בישראל, איז כנראה דאס איז נאר לגבי רוצחים, א רוצח דארף מען יא איינמאל אין זיבעציג יאר הרג'נען למען ישמעו ויראו, אבער ביי אנדערע זאכן אזוי ווי חילול שבת וכדומה זענען זיי אויכעט מודה אז מען דארף אלעמאל זוכן פון אונטער די ערד אין תורה דארף שטיין חייב מיתה ואלוקים עשה שיראו מלפניו למען ישמעו ויראו, אבער באמת דארפן די רבנים אלעמאל זען מען זאל עס נישט מיישם זיין. ועל זה הדרך קען מען זאגן שטייט אין ראשית חכמה דארף שטיין די אלע זאכן, אבער אוודאי די בית דין של מעלה וואס זיי זענען אויך די גדולי ישראל פון די וועלט זוכן אויך פון אונטער די ערד, זיי ווייסן אז די רצון השם באמת מען זאל עס נישט אויספירן און אידישע קינדער זאלן נאר זיין גוט בזה ובבא. אקעי, נאך אפאר זאכן אין די אין חודש טבת, אריינגיין אביסל דא, שלא להשיג גבול. דער אייבערשטער האט אנגעזאגט אז מ'טאר נישט משיג גבול זיין. מיר דארפן וויסן אין די הלכות פון השגת גבול, קודם כל בדרך ווערט געברענגט אין די ספרים א זאך אז אז די תקנות פון די פריערדיגע רבנים טאר נישט קומען די שפעטערע עוקר זיין, אבער דאס איז נישט די פשוט'ע פשט. איז היינט מענטשן ווייסן השגת גבול לגבי עפענען א געשעפט ווען ס'איז שוין דא א געשעפט פון די זאכן, אבער דאס איז שוין ידוע אין די פוסקים ס'הייסט נישט קיין השגת גבול, תחרות, קאמפעטישן ווי ס'הייסט אויף ענגליש איז א גוטע זאך, ס'איז א גוטע זאך אין די ביזנעס, און ליידער אין די חסידות'ן וואס היינט אויך א ביזנעס איז דאס אויך א גוטע זאך, קאמפעטישן איז א גוטע זאך. וואס הייסט השגת גבול באמת? איז בעיקר איז געווען אינדערהיים גאר שטארק מיט די קרעטשמע וואס דער איד האט עס געדינגען, און ס'איז געקומען א צווייטער און האט ארויפגעטריבן א פרייז און מ'האט עס אים געגעבן, אויף דעם האבן זיך די גדולי ישראל געשלאגן במסירות נפש, דאס הייסט השגת גבול. באלד מיר זעהן וואס ס'שטייט דא, שטייט אין פסוק לא תשיג גבול רעכם, שורש המצוה, שהמשיג גבול אחרים הרי הוא גוזל את נפשו. ווייל אז דאס איז זיין פרנסה, איז דא א פסוק, געדענק נישט די פסוק, וואו די פרנסה דאס איז בחינה פון די נפש, א מענטש איז ונפש אבותיו שנחלו שדות זו בגבוליו האלה אשר גדלו ראשונים שהם אלעזר הכהן ויהושע בן נון נשיאי המטות, דאס איז טאקע בעיקר אין ארץ ישראל, וואס דער מענטש ער דער מענטש איז איז האט איז האט געהאט וואס איז געווען בירושה ברוח הקודש יעדער איינער האט זיך געהאט זיין חלק אין ארץ ישראל, ווייל דארט שטייט טאקע בהחלתך די ריכטיגע השגת גבול פון די תורה איז דווקא אין ארץ ישראל, אויף די זאך וואס מ'האט באקומען בירושה טאקע ווען מ'האט איינגעטיילט ארץ ישראל, איז ער רוקט אוועק די גבול ווייטער, ער מאכט ער מאכט זיך פאר'טעמ'ט און ער רוקט אריין די גבול ווייטער אביסל, די גדר, און אזוי גנב'ט ער א חלק פון די שדה פונעם צווייטן, וואס דער צווייטער האט באקומען בירושה ברוח הקודש ווען מ'האט איינגעטיילט אין ארץ ישראל, דערפאר איז עס דווקא אין ארץ ישראל איז שטארק די איסור, דארט איז עס ממש געווען ברוח הקודש, יעדער איינער וואס ס'געהערט פאר אים, וואס וואס האט באקומען פון די עלטערן פון די זיידעס און ס'איז ממש ברוח הקודש. איז דאס איז דאס אזוי שארף די ענין פון השגת גבול וואס שטייט ארויס אין תורה. וגם בניו אחריו יגוזלו ירושה מאביו משמע גזל ומסומם זכר דין של רוצח, און דאס איז אזוי הארב אז נאך די דין פון רוצח שטייט עס, שלא יאמר אדם רשע הוא זה אקח ממנו מצוה זאלסט דען יענער איז דאך א רשע, ווי זאגט ער, ער איז א רשע ס'איז אים א מצוה צו באגראבן. אויף דעם האט ער געזאגט דער ידוע די ווערטל. און דער ראפשיצער רב האט געזאגט, ער ער מוותר אויף די מצוות פון בעלי בתים און עבירות פון בעלי בתים, די מצוה פון בעלי בתים, אים איז א מצוה צו באגראבן, אזעלכע מצוות איז ער מוותר, וואס איז די עבירות פון בעלי בתים, דעת בעלי בתים היפך דעת תורה, אז אים איז א אים איז א עבירה צו געבן א פיאסטער, ער מוכן צו מאכן אזעלכע עבירות. על כל פנים ידוע פון דער ווייס ווי האט ער געהייסן ר' לייביש דער גרויסער חריף וואס האט געברענגט א ראיה, וואס געהערט פון ר' שיע פון אנדערע, וואס האט געברענגט א ראיה, און די אלע ווערטער און אלע זאכן וואס אונז טוען, לעילוי נשמת רבי חזקאל ברבי יעקב, איז רבי חזקאל שרגא ברבי חיים דער הייליגער שינאווער רב, על כל פנים איז קענען זוכה זיין צו אלע ישועות, איז האט ער געזאגט אז ער האט א ראיה אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט קיין מצוה נישט ס'נישט קיין מצוה צו באגראבן רשעים, ווייל ס'שטייט ואת ערום ועריה, די אידן האבן נישט געהאט קיין מצוות, האט מען זיי געמוזט געבן דם פסח ודם מילה, זאגט ער לכאורה האבן זיי דאך יא געהאט מצוות, ווייל ביי די פארוואס איז געווען די שלושת ימי אפילה, ווייל דעמאלטס האט מען געהארגעט די רשעים וואס האבן נישט געוואלט ארויסגיין פון מצרים. דרך אגב זאגט רבי שמשון פינקוס א מורא'דיגע זאך, אז ס'שטייט כימי צאתך מארץ מצרים, די אלע זאכן וואס איז געווען דעמאלטס סרט נע, די אלע זאכן גייט זיך איבערחזר'ן, איינע פון די ס'גייט זיין די אלע עשר מכות ביתר שאת ויתר עוז, און די איינע פון די זאכן גייט טאקע זיין די מכת חושך לשלושת ימי אפילה, אז די רשעים וועלן שטארבן. פרעגט ער וועלכע רשעים, מצד אחד שטייט דאך כי לאידך וועלן נידח, מצד שני שטייט דאך די רשעים וועלן שטארבן, וועלכע רשעים וועלן לעבן וועלכע רשעים וועלן שטארבן, זאגט ער לערן זיך ארויס פון דארט וואס איז געווען דעמאלטס וועסטו וויסן וואס איז זיין היינט. זאגט ער אלע זענען געווען אין מ"ט שערי טומאה דאס איז נישט קיין שום פראבלעם כי לאידך והני נידח, ווער איז געשטארבן ווער עס האט נישט געוואלט ארויסגיין, אזוי זאגט ער ווען משיח העט קומען משיח העט קומען העט זיין די זעלבע זאך, ווער עס העט נאר וועלן ארויסגיין נישט קיין פראבלעם, אין דעם ענין קען מען זאגן בערך קען מען זאגן די שמאלנים, די אשכנזים, די עמלקים, וואס זיי גלייבן נישט בכלל, אפילו משיח העט קומען זיי וועלן נישט גלייבן, איז אוודאי זיי וועלן זיי וועלן שטארבן. אבער די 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 ספרדישע אידן, תמימות'דיגע אידן וואס זיי גלייבן, איז אוודאי פון מ"ט שערי טומאה, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט, היינטיגע צייטן אפילו פון נ' שערי טומאה בכח התורה קען מען ארויסגיין אפילו פון דארט. על כל פנים האט ער געזאגט ר' לייב, ר' לייביש, אז ער האט א ראיה אז אז ער האט א ראיה אז מען קען אז מען נישט ס'נישט קיין מצוה צו באגראבן א רשע, ווייל דעמאלטס איז דאך געווען די שלושת ימי אפילה און מען האט און מען האט באגראבן די רשעים, און טאמער דאס איז א מצוה וואס הייסט ואת עירום ועריה, אלא מאי נישט קיין מצוה צו באגראבן רשעים. האט געפרעגט דער צאנזער רב דער גארליצער רב וואס זאגסטו אויף דעם? און דער צאנזער רב האט געזאגט פאר גארליצער רב ארבעט זיך אויס עס קען זיין משיח, האט ער געזאגט וואס איז מיט די סארט חסידים דאס, האט ער געזאגט אקעי, נישט אריינגיין אין דעם ענין, האט האט דער צאנזער רב געזאגט וואס, האט דער גארליצער רב געזאגט אז אוודאי זאגט ער טויטע רשעים איז נישט קיין מצוה צו באגראבן, אבער לעבעדיגע רשעים איז א מצוה צו באגראבן. על כל פנים, ולכן הזהירה התורה שלא להשיג גבול כי בניו יירשו, כי גם הרוצח נוהג להשיג גבולו. זאגט ער פארוואס שטייט עס לעבן א רוצח? אפילו מען האט געהארגעט דעם רוצח איז טארסט עס נישט מאכן השגת גבול מיט די קינדער פון רוצח, נאר דאס געהערט פאר די קינדער. און מען טראכט אז אם בשוגג הרגו ונתנו לו מקנה שאלת משיגה וואס אקעי. מיר זעהן וואס ער זאגט דא אונטן. איז השגת גבול איז בעצם לא תגנוב. אבער טאמער ס'איז אין ארץ ישראל, דארף מען וויסן וואס טוט זיך אין ארץ ישראל היינטיגע צייטן. אבער יענע צייטן זיכער איז דאס געווען חוץ פון לא תגנוב צו לא תגזול, איז עס געווען השגת גבול. איז דער סמ"ע לערנט בדעת הטור אז ס'איז נישט קיין לא תגזול און נישט קיין לא תגנוב ווייל קרקע אינה נגזלת. איז טאקע נאר השגת גבול. איז וואס טאקע אין חוץ לארץ איז נישט שייך השגת גבול? איז אוודאי עבירות, ס'איז א געוויסע עבירה אבער ס'איז נישט דער עבירה פון לא תגנוב און לא תגזול. אבער אין ספרי שטייט ארויס בפירוש אז אפילו אין ארץ ישראל ער איז יא אפילו ס'איז נישט קיין סתירה צו קרקע אינה נגזלת און ער איז יא עובר אויפן לאו פון לא תגזול ווייל ס'שטייט ווייל ס'שטייט דארט מה תלמוד לומר לא תשיג אם בפרהסיא הרי כבר נאמר לא תגזול ואם בסתר הרי כבר נאמר לא תגנוב לא תגנוב הייסט בצנעה לא תגזול הייסט בפרהסיא. ולמדת שטייט בפירוש שהעוקר תחומו של חברו בארץ ישראל, דווקא בארץ ישראל עובר בשני לאווין. איי וואס טוט זיך מיט קרקע אינה נגזלת? מיינט מען צו זאגן אזוי ווי מיר ווייסן אז אינה נעקרת ממקומה ס'בלייבט אלעמאל ברשות בעלים, אבער אוודאי איז ער עובר אויף א לאו. אדער זאגט ער קרקע אינה נגזלת הייסט אז ער האט גע'גנב'עט די גאנצע קרקע און מ'קען נוקם זיין וואס ער האט גע'גנב'עט, אבער דא אז ער רוקט נאר דעם גדר און ס'איז נישט ניכר וואס ער האט גע'גנב'עט, דעמאלטס קען אפילו זיין אז קרקע נגזלת, אזוי טענה'ט דער אונגווארער רב. און חוץ פון דעם איז דא א קללה אויכעט, ארור משיג גבול רעהו. זאגט ער די קללה איז דא בין בארץ בין בחוץ לארץ, ווייל די לאו איז טאקע נאר אין ארץ ישראל, דארף מען וויסן צו עס איז היינטיגע צייטן אויך צו נישט, אבער על כל פנים די קללה איז אין חוץ לארץ אויכעט, ווייל דארט שטייט נישט ארויס בנחלתך בארצך. אקעי, דארף מען וויסן וואס טוט זיך מיט די לאו פון לא תשיג גבול רעך, וואס טוט זיך מיט דעם היינטיגע צייטן אין ארץ ישראל. היינטיגע צייטן, ווייל אמאל איז פשט ס'איז געווען ירושה וואס מ'האט איינגעטיילט ארץ ישראל, אבער היינט האט זיך נישט צו טון מיט דעם, איז צו ס'איז א גזירת הכתוב אין ארץ ישראל איז דאס אלעמאל דא, צו ניין? דאס דארף מען נאכקוקן. שוין, למעשה אז מ'טשעפעט די פרנסה פון א חבר איז איז אויך דא דער לאו. דארף מען טאקע וויסן צו דאס איז דאורייתא מדרבנן צו דאס איז נאר אסמכתא. חוץ פון דעם וואס דאס איז דא אין דעם התקנת הקדמונים איז אויך דא דער לאו. אבער טאמער מיר זאגן אז ס'איז דא דער לאו, איז דאס פארשטייט זיך נאר אין ארץ ישראל, און דאס איז נאכדעם אז מען זאגט אז היינטיגע צייטן אויך. אבער מ'דארף טאקע וויסן צו דאס איז חמור אלס נאר אסמכתא, אז חמור אלס נישט קיין מדאורייתא. דאס איז זיכער לא תשיג איז דווקא אין ארץ ישראל, און דארף מען וויסן אין פשטות ממש רעדט מען טאקע ממש ווי ס'שטייט אין תורה די לשון לא תשיג גבול רעך, די אלע אנדערע זאכן איז נאר אסמכתות, לא תשיג גבול רעך איז טאקע ממש ווי ס'שטייט, דווקא אין ארץ ישראל, און מ'דארף וויסן וואס איז וועגן וואס איז וועגן היינטיגע צייטן. אה. אה. אזוי זאגט עס טאקע, ויש להסתפק בזמן הזה בארץ ישראל המשיג גבול חבירו אם עובר בלאו זה, לפי הפשט הפשוט, אה. ווייל די פשט הפשוט איז דאך דמשמע לא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים, איז דווקא בנחלה אשר נחלו בחלקת הארץ בזמנו ועל זה קפיד קרא. אבער היינטיגע צייטן וואס האט נישט צוטון מיט דעם, איז יש מקום לומר אז דער גאנצער לא תשיג איז היינט נישט שייך, נאר די זאכן וואס בגדר אסמכתא, אבער דער לא תשיג כפשוטו וואס שטייט אין תורה אין ארץ ישראל קען זיין ס'מיינט ארץ ישראל אין יענע צייטן וואס איז טאקע געווען בירושה וואס מ'האט עס ועיין רמב"ן, אזהרה שלא ישנו תחום החלוקה שחלקו הנשיאים את הארץ לשבטים על יחיד מהם, על כן אמר אשר גבלו ראשונים. אבער דאס קען טאקע זיין. אקעי, דאס איז נישט קלאר. איך האב אויך געטראכט די זעלבע זאך. ס'איז נישט פשוט. קען זיין אז דער גאנצער לא תשיג איז נאר אין ארץ ישראל אין יענע צייטן. קען זיין דער גאנצער לאו איז היינט נישט קיים בכלל. וואס יא? וואס מען רופט היינט השגת גבול בדרך אסמכתא איז אז מען טשעפעט די פרנסה פון יענעם, און האבן מיר שוין גערעדט אז דאס מיינט נישט אז ער עפנט אויף אז ער עפנט אויף א געשעפט אפילו לעבן, דאס מיינט נישט. דרך אגב זאגט מען א ווערטל א חילוק פון א אידישע קאפ מיט א אראבישע קאפ. א אראבער וויל עפענען א געשעפט, עפענט ער א זאך וואס איז נאך נישטא, ווייל דאס וועט אים זיכער גיין. דער איד עפענט אויף א געשעפט וואס איז דא פון דעם אסאך געשעפטן, ווייל דאס גייט מסתם. על כל פנים אין די אלע זאכן איז נישטא אין דעם השגת גבול. השגת גבול איז נאר וואס ער קומט צונעמען יענעמ'ס פרנסה. און ס'איז אלעס נאר בדרך אסמכתא, וואס דאס איז אוודאי נוהג בכל מקום ובכל זמן בזכרים ובנקבות, אבער דער השגת גבול באמת פון די תורה איז נאר אין ארץ ישראל וואס ס'קען זיין אז ס'איז טאקע נאר געווען אין יענע צייט. וואס דעמאלטס חוץ פון לא תגנוב צו לא תגזול האט ער עובר איצט זייער הארב האט ער עובר געווען אויך אויף די לאו פון השגת גבול. אקעי, מארגן צו שפעטער מיר גייען ווייטער מצוה תקכ"ג לא יקום מעיד אחד. דער אייבערשטער העלפן די שיעור פאר שבת און מיר רעדן אביסל פרשת ויגש, די שבת נאך חנוכה, די שבת נאך חנוכה, מ'האט שוין גערעדט אין פריערדיגע שיעורים פארוואס טאקע גייט אריבער די השפעה שבת נאכן יום טוב ווען דעמאלטס איז נאך דא די בחינה פון די יום טוב, א שבת איז מלכות מקבל ומשפיע, דער שבת פארן יום טוב מאכט דעם יום טוב, דער שבת נאך יום טוב נעמט זיך פון דעם יום טוב, על כל פנים, בכל ענין, בכל מקרה נאך דא די וואך שבת די השפעה פון דעם יום טוב, מ'וועט רעדן ביי די קומענדיגע שיעור, וואס איז די ענין פון פרשת ויגש, וואס איז די ענין וואס מען נעמט פון דעם חנוכה, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.